mus pab os. Kuv tus hlub, koj sim saib seb nws yuav tau ib ce khaub ncaws tshiab no rau kuv khaub ncaws huab tais os. Ntag, saib os, sim saib ho. Koj sim saib mas ci nplag no xwb ho ne. Tej saib os. Kuv tus mas tseem tseem huab tais os, ci nplag, nws muaj nyiaj tiag tiag yuav tej no kuv na no. Los, ho, hnub ib ntawd mas kuv tus mas nws muab laib no rau, xyov yog ib qho dab tsi no, plaub ceg no. No lawv hais tias tsis paub tias dab tsi no, tab sis nws ua kiag no yog tsis paub sis nws tias muaj txiv hmab. Nws tias kuv me ntsis me thiab, ces kuv tsis tshua mus tso quav ces nws kom kuv haus no, sis kuv twb tsis tau haus li as. Koj tsis muab saib puas qab? Tsis tau sim saib li. Saib yom. Tsis qab. Koj sim tig los nrog qhov tuaj. Koj saib mas. Zoo nkauj kawg mas, zoo nkaus nws haj tseem muaj ib tug na, tus es mus nkhaus ib yam li zaj tsawv tsawv. Koj, kuv tus mas tseem huab tais li os. Huab tais tiag tiag, koj tshiab khiv. Ntev no kuv tsis tau ntsib tau twg li, tau twg mus ua neej nyob li cas na, tau twg mus tau tus txiv li cas na los. Mus tau twg ntawd ntshe tsis muaj neeg yuav li os. Tau kiag tus txiv no lawm. Koj mus tsi los koj twg? Koj twb mus tsi? Koj twg koj mus twg los yog koj tau ib co khaub ncaws tshiab tshiab tau pab pom na los? Qhov kuv ploj ib hmo no los twb yog xeem los tus tub coj kuv mus yuav khaub ncaws los mas. Ntag los. Hais, hais os. Koj saib mas, koj saib, koj tsis saib kuv li. Huab tais koj twb pais yuav kuv laib tsis. Neb niam cem cem kuv, neb tsis paub tias hnub no ces kuv tau khaub ncaws tshiab no ces hnub no kuv tsis yog tus qub os. Lub siab dhau kuv qhia niam tso, ib tsam kuv tus nrauj tuaj ntsib kuv. Nws yog tshiab tshiab na yom. Peb mus tom teb ha. Ua cas tawv luaj a? Ua cas ua neej ua tub huab tais no tsis yooj yim ne, txoj kev dag no na. Nyuam qhuav muaj nyiaj ib ce khaub ncaws tus poj niam hnav xwb na es paub muab yus hlob, yus dob tsheej dej liaj dav tag mus no. Ua cas ne? Ua yog qhov kuv dag ua tub huab tais no yog kuv yuam kev a. Tshaj li no kuv leeg dob xwb, rau poj niam paub ntshe poj niam khiav xwb, kuv yog los tsis yog a. Hnav xav kuv no dob liaj no sab dhau. Yus na, hnav xav koos zoo nraug ntxiag no xwb na, ua cas thim tib qho tias mus nyiag khaub ncaws rau poj niam hnav, tuaj dob liaj sab tag npaum no ib tsheej tog li yeej tsis tag. Tsis tsim nyog li lauj, ib tug neeg zoo nraug npaum kuv no leej twg los nyiam tag cas ua no thiab. Nqhis dej kuj nqhis dej li na. Mas no, ntse tag no yog tsis chob yus lub nplom no xwb. Yus tom luaj. Nag tsis tshua laj ntau tag. Ub, muab xeem laus yos qaib ua pawv tag. Los paub yuav cas. Twb luag mus tsev. Ub, tsis kam mus tsev li. Cas xeem laus ces yus cov qaib twg tag. Twb tso quav ntawd tsw luaj. Yus li xwb. Xeem laus yos qaib pawv tab sis npaum kuv, kuv yawg niam xeem mus daim tiab ntawm laj kab rau, mus taub twg hnav, ua si ib pliag no tsis muaj hnav dhia cum caj ces mus tsev, ntshai tshaj cov qaib thiab. Yuav cas mus tsev taub twg tsev qhov twg cia kuv li daim tiab los yog. Ua cas qhov no tsis pom qw ib lub nyuag qhov twg li thiab. kawg ntev mus no tau ob lub xwb. No no sib sab. Tau ib lub no. No thiab. Loj kawg no, qwj no. Cas nkaum ploj nkaum ploj thiab lauj. Lub no me me lawm puas yuav ne? Ua cas tsis muaj li lawm thiab? Ib niam txiv nyob no sav. Ob txij nkawm nyob ua ke tab sis tus niam ncaim tus txiv lawm. Tsis pom lawm. Ub, ntshe tus niam tag txoj sia lawm. Tab sis tus txiv tsis tuaj yeem yuav khiav ntawm tus niam mus thiab. Tus txiv yeej tseem nrog tus niam nyob ua ke. Txawm yuav yog tias tshuav lub khauj khaum lawm xwb los tus txiv yeej tsis khiav li no no. Ub, sib hlub kawg los, ub, ntshe kuv yuav hlub kuv tus hu cas ne, tus nag hmo kuv ntsib na. Hu cas ne? Ob maum paib txiag na. Yog los kuv yuav hlub nws npaum nkaus li lub qwj no hlub nws tus txij tus nkawm lauj. Ub, tsis muaj a. Ua, puas tseem ciaj sia ne? Ub, lub no mas los nyob ib leeg kho kho siab ntawm no thiab, cas ho tsis mus nyob tom liaj tod? Ua, puas yog nej ntsej muag pem tseem tuaj nrog kuv sib txeeb khawv qwj thiab ne? Yog xwb ne, nws yeej yuav tsum tuaj khawv qwj muag ib yam li kuv xwb na. Cas tseem hnav tsho tas koos ib yam li kuv kiag thiab los. Cas luag tej tsis tuaj khaws mas yeej tsis tuaj li, ho luag tej tuaj mas ho mam tuaj thiab no. Kuv yuav cas tau ntau yuav cas muag tau nyiam no mas. Thaum lub tsis tuaj mas yeej tsis tuaj, tuaj no ces ho tuaj mas tseem tuaj txeeb nyob liaj, tuaj txeeb khawv qwj thiab no. Muab peb no. Ua, koj tua tsi na? Koj tuaj khawv qwj thiab los? Kuv tuaj khawv qwj tas na, kuv tuaj dob liaj na. Saib koj tej hnab tsho hnab ris koj puas paub tias lub liaj no kuv twb mab lawm na. Tus tswv liaj ntawm no kuv ua phooj ywg nrog na, ces kuv yeej mab ces kuv yeej hais nws tag los hais tias kuv yuav tuaj khawv qwj muag. Koj txeeb ces kuv tsis txaus siab rau koj vim rau qhov kuv hais tias kuv yuav ib leeg khaws tag nrho xwb thiaj tau ntau no na. Koj txeeb kuv tsis txaus siab rau koj no. Nws tsis tau qhia rau kuv hais tias muaj neeg tuaj khaws, nws tias kuv ib leeg khaws qwj nkaus xwb no na. Kuv nim tau tuaj txeeb na. No yog kuv tus huab tais lub liaj, kuv nyiag niam huab tais cov khaub ncaws rau kuv tus poj niam lawm, kuv raug txim tuaj dob tag nrho lub liaj no. Koj tsis txaus siab ces koj nrog kuv dob xwb. Lam na, kuv khaws qwj ho. Es, yog ntawd ces txhais tau tias koj ces tseem yog huab tais tus qhev dob liaj. Yog, es koj ua heev npaum ko koj yog tus thiab no? Kuv twb yog huab tais tus phooj ywg zoo, kuv tuaj khawv qwj mus noj xwb. Os, kuv tas koj tuaj tias koj tuaj khawv qwj mus muag xwb no ne. Cas ntawm no koj ho hais li koj tuaj, koj tsis qhia los zoo zoo na. Kuv qhia kuv tus huab tais no koj tsis qhia zoo na. Kuv los hais xwb, tiag tiag mas kuv yog tub xeem cov lub no, kuv yog tub xeem tus loj cov lub no, nws kom kuv tuaj khawv qwj mus noj xwb. Koj tus ntawm koj ces tseem tseem yog huab tais tus qhev zov nyuj puas yog? Kuv tsis yog huab tais tus qhev, kuv yog tub xeem tus tub. Koj txhob dag dag.